Первый, кто призвал оказать вооруженное сопротивление, это был он. Остальные как-то разбежались по домам. Все. И поэтому, потому он еще являлся кадровым военным. Вот поэтому и командиры отряда все собрались, провели собрание и единогласно избрали его начальником штаба. Нӕ республикӕйы хъахъхъӕнынады министрады штабы сӕргълӕугӕ Улифан активон хайад иста сабыр цард аразын ӕмӕ фӕсхӕст Хуссар Ирыстон сӕндидзын кӕныны хъуыддӕгты. Улифан зындзинӕдтӕй никуы тарст, архайдта нӕ адӕмы иудзинад ӕмӕ хӕрзӕбоныл. Тедеты Улифан Хуссар Ирыстоны сӕрибары сӕраппонд фӕтох кодта дзӕвгар азты. Лӕвӕрд ын ӕрцыд царды иууыл стырдӕр хорзӕх. Хӕдбар банымадгонд паддзахадӕн рацӕрын бантыст дӕс азӕй чысыл къаддӕр. Фонд осетинского народа. Фонд ӕудон уыдысты. Ӕудон уыдысты ӕусы молодежь, мӕ сыгъзӕрин молодежь. Сӕ уарзтон мӕ мӕ уыдон дӕр уважать кодтой. Мӕ ныхас ныхасыл цыдис. Хуссар Ирыстоны хӕстон цауты активон хайадисӕг инӕлар-майор, нӕ республикӕйы иууыл стырдӕр хорзӕх Уацамонгӕйы кавалер Тедеты Улифан йӕ цардӕй ахицӕн 2008 азы 15 апрелы. Чи уыд Улифан ӕмӕ цы сарӕзта Хуссар Ирыстонӕн? Ноябрь ахӕм событиятӕ уыди, ӕрцыдысты Гуырдзыстонӕй стыр командар ссыдис где-то около 60 тысячи. Мӕ уже ахъуыды кодтон, ӕз ам сабырдзинадӕй уже нӕ уыдзӕни. Обязательно будет война, обязательно прольется кровь. Ныхъхъуыды кодтон, цы хъуамӕ саразон, уый. Фӕлӕ дӕ къухмӕ райсай адӕмы, ну, чтобы забрать все и нести ответственность за народа, народа, это очень тяжело. Тедеты Улифан райгуырд 1938 азы. Царды зындзинӕдтӕ йӕхиуыл раджы бавзӕрста. Хӕрзчысылӕй баззад сидзӕрӕй. Йӕ фыд фӕмард Стыр Фыдыбӕстон хӕсты. Улифан сӕрыстыр уыд йӕ фыдӕй ӕмӕ равзӕрста ӕфсӕддон дӕсниад. Каст фӕцис Муры ӕфсӕддон ахуыргӕнӕндон. Йӕ хӕсыл нымадта советтон ӕмбӕстӕгты ӕдасдзинад хъахъхъӕнын. Фӕлӕ Улифан уӕйӕнхъӕл кӕцӕй уыд ӕмӕ йӕ равзаргӕ дӕсниад фидӕны Ирыстон Хуссар хайы хъысмӕт скъуыддзаггӕнӕг суыдзӕн. Бахъӕудзӕн ӕй йӕ фыдау йӕ адӕмы бартыл тох кӕнын. Клуб мын уыди технический йеддӕмӕ. Я говорю, я не хочу этим. Ну хорошо, а куда, говорит, вы хотите? Я говорю, я хочу связистом. Мы, меня определили в батальон связи 60-й мотострелковой дивизии. Я проучился там 6 месяцев. После того, как я проучился там 6 месяцев, меня направили в Муромское военное училище. Муромское военное училище я проучился 4 года, закончил училище и был направлен в войска. Проходил службу командиром взвода, затем командиром роты. За успехи и за подготовку личного состава, и за личные успехи я был награжден впервые из осетин, медали за боевые заслуги. Гуырдзыстон цалынмӕ Хуссар Ирыстоны ныхмӕ ӕргом тохмӕ рацыдысты, уӕдмӕ дӕр сӕ фыдвӕндтӕ зын бамбарӕн нӕ уыдысты советон афицерӕн. Бӕлвырд уыд, уавӕр хӕстмӕ кӕй цыд. Хъуыд ӕвӕстиатӕй архайын, ирон хӕдӕвзаргӕ хӕстон къордтӕ саразын. Советон афицертӕн та ӕнӕсӕрмагонд бардзырдӕй хӕстон цауты хайад исыны бар нӕ уыд. Науӕдз фыццӕгӕм азы нырма советон хицауад уыд, ӕмӕ кадрон афицеры ахӕм къахдзӕф хӕстон трибуналмӕ кодта. Фӕлӕ райгуырӕн бӕстӕ тыхст уавӕрты куы уа, сабиты знаг ӕнӕвгъау куы цӕгъда, уӕд ма бардзырдыл та чи фӕхъуыды кӕны? Улифан, кадрон афицер уӕвгӕйӕ, слӕууыд Хуссар Ирыстоны хъахъхъӕнджыты фыццаг рӕнхъыты. Тем более, если кто-то погиб. Хӕдзары уыдтӕн мӕ мӕм Тъурет ӕрбарвыста машинӕйы. Тъурет ӕрбарвыста машинӕмӕ, мӕм фӕзырдта афтӕ, Ульфан Елёдович, мы, говорит, знаем, вы, говорит, способны оказать помощь осетинскому народу. Тем более, говорит, вы учились в академии. Мадам, надо помочь, надо помочь. Мӕ захъуыды кодтон, мӕ загътон ӕз Торез Георгиевич, это большая ответственность. Брать судьбы людей на себя. Мадам тӕрс махтан баххуыс кӕнджыстӕм. Стӕй ахъуыды кодтон, ӕз куы нӕ уон, уӕд чи уыдженис? Мӕнӕн уӕд худинаг уыджен. Ирон лӕппутӕ хицӕн къордтӕй тох кодтой знагимӕ. Фӕлӕ хӕстон дуджы иумиаг разамынд куы нӕ вӕййы, уӕд уый хорз фӕстиуджытӕм не ркӕны. Уымӕ гӕсгӕ арӕзт ӕрцыд иумиаг хӕстон штаб ӕмӕ йӕ сӕргълӕууӕг ссис Улифон. Советон Цӕдисы ӕфсӕддон рӕнхъыты Улифон баслужбӕ кодта 32 азы. Ӕфсӕддон дисциплинӕйӕн хорз зындгонд уыд. Фӕлӕ профессионалон хӕстонтӕй бархионтӕ тынг хицӕн кӕнынц. Бархионтӕн нӕ вӕййы сӕрмагонд ӕфсӕддон цӕттӕдзинад. Офицер цыфӕнды фӕлтӕрд куы уа, уӕддӕр ын зын у. Уымӕн ӕмӕ сӕ алкӕй тыххӕй дӕр уӕлдай бӕрндзинад хӕссы. Улифон ахӕм бӕрндзинад райсынӕй дӕр нӕ фӕтыхст, ссардта ӕппӕт хӕстон къордтимӕ дӕр иумиаг ӕвзаг. Какую погоду работают? Это работает наша инженерно-саперная рота. Работа эта оценена правительством. Значит, где-то на работы, если бы стали другие, то пошло на работы вот эти, согласно вот сметы, где-то около 150 миллионов. И вот эти 150 миллионов Министерство обороны никогда не будет брать, а только работы вот делает на 150 миллионов. Вместо того, чтобы эти деньги поступили к нам, пускай бы их правительство направило пенсионерам, малоимущим, фонд заработной платы. Мӕ иу афтӕ зӕрдта. Армияйӕн ясно у солдат. Командир, командиру фӕлӕ фылдӕр ссӕуы солдатыл. Афтӕ цы дзырдта иуылдӕр, афтӕ домдта. Ӕндӕмыз мӕнӕ полковник дӕн, генерал дӕн. Фӕлӕ сымах стут фылдӕр службӕйы, сымах стут фылдӕр постыты дӕр. Дӕлӕ хъахъхъӕнгӕ дӕр сымах фылдӕр кӕнут. Ӕмӕ сымах хъуамӕ уӕлдӕр уат. Командир кӕмдӕр бады, фӕлӕ салдат фылдӕр уат ссӕуы салдатыл. Все свои знания, все свои усилия отдал на воспитание подрастающего поколения, на обеспечение обороноспособности республики. Первые карты по охране города и республики в целом были отработаны при его личном участии. Каждый солдат знал в случае необходимости, куда выдвигаться, как располагаться. Нӕ ног историмӕ ӕркӕсгӕйӕ, фыццаг цӕст схӕцы Хуссар Ирыстоны политикон ӕмӕ хӕстон лидертӕй дугимӕ чи куыд ӕмдзу кодта, ууыл. Ома, зындзинӕдтӕм ӕнӕкӕсгӕйӕ, дуджы ног домӕнтӕ развӕлгъау чи уыдта ӕмӕ уыдонмӕ гӕсгӕ чи куыд архайдта. Уыцы хъуыддаджы Тедеты Улифонмӕ фаухӕссӕн нӕ уыд, куыд хӕстон штабы сӕргълӕууӕг, афтӕ йӕ бон уыд афоныл раст хатдзӕгтӕ аразын. Будут проходить экзамены на зрелость, офицерскую зрелость. Мы не хотим ни с кем воевать, но без военных знаний, без определенных военных знаний вообще трудно. Поэтому мы ни с кем не воюем, ни с кем это не надо нам. Ну, просто молодежь готовится. Именно дисциплина ӕлхӕст уыдис. Мӕ ӕфсад фундамент, йӕ фундамент у йӕ дисциплина, йӕ устав. Требовать кодта уставмӕ гӕсгӕ. Улифан йӕ равзӕрстгонд фӕндагӕй никуы аздӕхт. Улифан уыд нӕ республикӕйы Ӕдасдзинад хъахъхъӕнынады министрады бындурӕвӕрджытӕй сӕ иу. Хуссар Ирыстоны фыццаг хӕстон цӕттӕдзинад ахуыртӕ дӕр Улифаны рӕстӕджы ӕрцыдысты уагъд. Фыццаг ӕфсӕддон парад дӕр 1996 азы райста Улифан. Парад принимал начальник штаба министерства генерал Т.Д. Вулифан. Улифан бирӕ сарӕзта, цӕмӕй хъахъхъӕнынады министр йӕ къахыл слӕууа. Уымӕн ӕмӕ уыдис ӕфсӕддон лӕг, уыдис ын стыр фӕлтӕрддзинад. Закавказский военный округы уыдис связы хистӕр, ӕви чысыл должность нӕу. Ӕхсӕвӕй-бонӕй уыдис ӕдде, йӕ йӕ къахыл хъуаслӕудаид хъахъхъӕнады министр, министрад. Уый чысыл хъуыддаг нӕу, цӕмӕй ӕртымбыл ласай ӕмӕ уыдон басӕттӕ кӕнай ӕмӕ ацӕуой парады куыд ӕмбӕлы, афтӕ, ӕфсӕддон ӕгъдауыл куыд у, афтӕ. Мӕ улифан уым бирӕ тых бахарз кодта, уымӕн ӕмӕ цӕмӕй парадмӕ бацӕттӕ кӕнай, уым хъӕуы мӕй, дыууӕ мӕйы, цӕмӕй сӕ бакаст дӕр уа салдӕттӕн, куыд ӕмбӕлы, афтӕ, ӕфсӕддон бакаст, сӕ къахсӕфт дӕр. Ӕмӕ уыцы хъуыддаг фыццаг парады дӕр Улифан стыр куыст бакодта. Первые призывы, первые регулярные отряды Министерства обороны создавались под руководством Улифана Елезовича Тедеева. Нӕуӕдзӕм азты фӕлтӕр ӕдзухдӕр кастысты мӕлӕты цӕстытӕм. Уыдон куы фӕцудыдтаиккой, уӕд абон Хуссар Ирыстоны сӕрмӕ сыгъдӕг арв нӕ уыдаид. Сӕ бакӕнгӕ хъуыддӕгтӕй систы фидӕны фӕлтӕртӕн цардӕгас цӕвиттон. Уыцы фӕлтӕр нӕ адӕмӕн ӕрхастой сӕрибардзинад ӕмӕ сын цалынмӕ фидӕны фӕлтӕртӕ сӕ ном ӕмӕ кад зоной, уӕдмӕ цӕрдзысты. Куы сцырын мӕ лӕппутӕ уже куы загътой, когда они клятву на площади приняли клятву, мы загътой, Ирыстон, Ирыстон хъуамӕ уа. Вот тогда и они поверили. И вот тогда мы действительно стали истинными защитниками своей Родины. Мӕнӕ абон дӕр уырны. Посмотрите, засверкала политической карте мира засверкала маленькая звездочка Южная Осетия.